Alangli men lake Arikus Marak. Arikus Marak, apuni Arikus Marak. No Autonomous State! No Autonomous State! No Autonomous State! Ni jima? BJP lapen HSDF ke lake chethan nangnelo, halatum methang akam ave. Lapen halatum aim objective halatum methang ave. Lapen BJP atum abang ke lake anti people ke di lake public abirudhe, people abirudhe keklem atum latum ke. Ko-an ma rat atum kapiduk un, laso akam si halatum ke kachebai thu adak abang ke. Athema hala latum ke RSS si ketoi ke BJP abang ke. Lapen RSS ke Manusmriti pensi kam keklem ke ante. Manusmriti along ketoklo, Shudra atum lapen akur kangtei atum anke, latum ke an pechochot long nangji, lapen seta an kachori ajakong ke pipedet nangji pu ke di. Kokrei nangji pu le abinong abang ke, hala an pibom pibom, pine le ilitum le phak an kituk ason hedi, lasonsi alanglitum la RSS atum abang ke keklem. Lasi alanglitum ning dokdelo ason ke, itum amonit atum anke, ilitum adet lapen akhei kacheraiji abang si jasemet keklem ke ante. Lapen lasi ilitum Alliance Party atum abang ke, ilitum ekhei lapen edet elongri dovek nangji pusi ilitum kamatha lapen keklem, lapusi ilitum long nangdun varet lo non. Labangso Diphu LA along non candidate nangli ke APHLC pen lo. Lapen BJP pen ke Niso Terangpi. Alangli non BJP pen karjapdun a-candidate ko-ansi ajakong ingtang pu nangli ahin pen jongpo? Niso Terangpi alanglitum aphan neli pu ingtungte alanglitum democratic adet. Alanglitum kethurji arloso ta kethurji ajakong do lake, chohoman lake, political rights ke, pinso arloso ta lapusi. Alanglitum thurlo, lake ili ke kapo apoti nangji akam avelo lake, neli amat ave. Seta monit atum aning dokdedetsi, pehaihedetji pu abang le ason kaprek alam lo labang. Seta la BJP party atum dak non Diphu LA along pusitame APHLC atum kaita 100% si haiji pu pusita haihe. Non abang ke ansose mass joining ong-olo, ansose si remthu lang pusi jongpon, laso aputhak pen nangli La BJP atum pubom mass joining pape join varet. Hala ke fake ne, BJP hijan si join varet ketia batai batai. Ajahak nangke ke join ke selet lo kumarli pura ningje atum atum anda dothu. Lasi lake theklong lo arnisi het netum 25 arni di. 25 yong ke netum rally akethe pidolo. Jongsi BJP atum longdun-etlo pute ason akethe rally kavedet pola. Lapen amo nangli pulo penap ke, neli pu-et thekthe kopipi a-party pen non seta bang 3000 bak penap nang join dun. Ake-ong ke BJP pen lo, non mat ke. Ning arong alam, itum India Alliance along. Dei, India Alliance along. Assam ke 15 opposition parties, itum united pensi keklem. Dak Karbi Anglong ke Congress pen APHLC si dochotlo, amatsi netum united lo dak ta keklem. Laso along ilitum along non BJP pen jasemet BJP lapen HSDF pensi nang join dunlo. Pini inut banghini amen puchotpo lake Peter Tisso, alangli former BJP adak akethe lo, lapen ke Langroi Tokbi, alangli ke UPDS a-leader lo, lapen son thakthak si Khonsing Ronghang lata HSDF lo, Kelvin Tokbi lata BJP lo lapen ke Arkus Marak lata BJP lo, sonsi do-olo pini itum along BJP pen HSDF pen India Alliance along, tar mane Congress lapen APHLC along nangjoin dun. Lasi alanglitum aphan chorolo, ilitum ra klem rapetpo, athema BJP ke lake autonomous nangkepipe nangkekhang dunji aphan lo, lapen ke PGR, VGR along ta eviction kapeklemkleji aphan lo akam, law ateng pen kapeklemkleji aphan loksi latum keklem titi kaiketa. Ilitum aphan emethang kachori ajakong nangpipesi, la nangpi chongchong kapecholongji aphan pu, haladak kipu alanglitum BJP atum kipu, bhatte marona pu, bhatte maro. Labang ke bhatte marona puke lake an abang ke pecholong chongchong nangji, jarso pi chongchong anang, lapen ke an kachoriji ajakong abang ke pipedet anang pusi, hala bhatte maro pu lasi. Bhat pu ke atovar pulo, an kachoriji ajakong atovar abang pipedet nangji pu lason kipu. Lapen nelitum aphan JACAS pen nelitum kedo-un ahut ta BJP atum ke April 9 arni 2015 aningkan nelitum aphan nangpudun daklo, la BJP atum dotik ke pude nangpudun. Lake autonomous state ke nangpipe pusi la BJP atum nangpudun. Lasi non itum along la alliance party along kevang dopiklo, alanglitum aphan chorolo, nelitum klem rapetpo. APHLC kapehai dongji aphan, APHLC puchot kalilo, lake alliance party kapehai dongji aphansi nelitum klem rapetpo. Non ke total bang ko-anlo sir pini? Abang ke monit do neli dak tokle jo. Lasi amonit abang do pen apa abang ke, abang ingkoi ra ko-an ne bang do, lapen bang ingkoi ra isi rokom tove ke pen abang 3000 doji pusi pu. Lasi non amat ke ahisap avedet dak abang. Lasi puchotlo non ilitum along nangjoin dunji, Peter Tisso akehai, Khonsing Ronghang akehai, lapen Langroi Tokbi akehai, alanglitum anu kaprek tulang alanglitum anta nanglitum angno non paningje lonang. India Party along aphan. Pini nelitum dak APHLC along nangchepabokdun apor ahut nanglitum birta nangkiripdunji aphan kevang apot. Lasi neli aphrangsi non apor ahut APHLC maiphu mate alliance candidate akhai sir J I Kathar lapen chenglok APHLC klembangphu, klembangpi Central Committee along kedo-an sitame neliphan APHLC party along nangketeng pon apot neli kadokave aphan tame akero pi parpiklo. Neli bikhek dak APHLC J I Kathar sir along nangcherapdun lapen nangkejoindun alam asapso than mesi neli neli pon charpon, baki pu kachinghon Songjapo Khonsing Ronghang pen pathan pon thunang. Neli alangli sir J I Kathar lapen APHLC along kevang nangkok alam abang ke lasonlo je ilitum Karbi Anglong along lapusonsi kilik kedo dolo. Election nangkhela lapen ticket kehangdun kachepatedun atum kedopiklo. Bonsitame alanglitum vanlone angbong pen sitame ideology lapen akemang a-vision hala hui abang ilitum akhei aphan akeme lapen ilitum alongri aphan akeme, ilitum alam iki aphan akeme, lapuson a-vision neli thekdam longle. Apotsi neli langlo akhai sir J I Kathar lapen APHLC akemang a-vision abang ke lahelo, ilitum akhei reng nangji, jok nangji, lapen ilitum alam iki ingcho nangji, pindeng sumpot me nangji, ansose chethang nangji, lapen cheraikom nangji. Lahui kadokave emethang akhei kosonsi kejok kevan, kejok van kelongji ma, halabangso akemang ke thekpik lapen labangso angbong pen kethenei akemang ke lahenlo. Implementation of Article 244A. 244A articles kapichun vekji aphan akemang arnupik. Apotsi alangli labangso vision kedokok ajoine lapen neli ketheklong, alangli leadership along ketheklong kedokok ajoine si pini neli sitame APHLC lapen J I Kathar sir along neli sitame nangpatebok iklo lapen alangli nangteng pon iklo. Lasi Lasi ilitum thekdam long, Karbi Anglong along Autonomous State aphuthak pen bang ko-an songjapo atumsi ale kecho-en-elang. Arleng kethe bom mandetpo. Nephan nangpehainon pupo, ili bang rat atum bang pahaidunpo, vote pipo. Sitame haidet aphi pen abang ke labangso Autonomous State kosonsi aphi chunji ma hala bang ase angtong chibi ahedet. Kopi apotlo pulo tangte National Political Party along halatum kacherap kedokok ajoine, kacherap kedokok ajoine alanglitum aphan isi a-pressure dokok hedi. Lahenlo. Bonsitame non APHLC akhei Sar J I Kathar sitame National Political Party Congress pensi alliance korilo. Kedamtang aphong sitame Rahul Gandhi alangli sitame ningjelo lapen non sitame alangli lamjak nangpi pame je Autonomous State nangtum akemang bang nangpapleng po. Lapen ajok kadokave chekroisi alangli sar aphan ladak Diphu LA pen alliance hisap alangliphan chekroi sar pensi ticket pilo. Pathur parjaplo. Apotsi Karbi Anglong arat kedo-an sitame ilitum non apor bang manghu nangnelo. Autonomous State jongsi long nangji pulote alangli ason vision kedo, kamatha thek ajakong kedo abangphu alongsi ilitum cherap kedo nangpo. Thangbak ave ilitum akhei aphan akimi nangkethan thek, akejok ban alam nangkethan thek abangphu mate abangpi a-leader along ke ilitum dun chepaonok apor si pidun tap nangdelo. Lasi alangli nong ason sonsi ilitum aho-or pidunsi alangliphan ilitum MLA pemansi Autonomous State lapu chot kali, ilitum Sixth Schedule alam pen chenglok, lapen ilitum akhei kejok ban alam pen chenglok, alangli haladak Dispur along sitame ilitum ase alangli nangpoti unji. Labangso quality alangli along kedo pame apotsi alangli nongsi ilitum Karbi Anglong lapen Diphu LA kedo-an a-voters atum alangliphansi vote bang jok pensi ilitum toi nangpo pusi neli ahin pen kachiningri lapen. Lasi, ahok lo pini, neli tame puthot la Hemprek kangthim ajoine India Alliance pini kehai pu, laso adim along neli ta thek chinidongsi pini vanglo dak. Ilitum amutpi alamsi neli ningjepo, Hemprek kangthim. Hemprek kangthim kehang kejoi ke kali. Lasi thekser atum nai. Amatsi non aphrangsi ke Congress atum aphanta neli ahin pen akero bi, ipon ma ponte Article 244A ke Congress akai ahutsi labang ke, isi abang ke atovar nangpo pilo. Laso pensi non tame India Alliance along durapetlo, lapen non ilitum laso India Alliance pen jongsi sar aphan chepahaidunlo pulote Hemprek kangthim ke longvekpo pusi neli ta theklong. Neli ahok lo mehta, neli masa thulam nelo, kedamtang chiklo jon throk ke neli laso APHLC along neli utikang ko kosonsi dolo. Lasi haladak neli HSF laso asong alongsi neli dodunlo. Hadak dodunlo sitame, hadak mane leadership atum mane di doklong klong, laso abang theklong aja neli. Lasi non lamthe keningje abang joi. Hemprek kangthim Article 244A abang pichun nai. Sitame halaso kepachun ponte isi thekser nai leadership atum. Lapu le he. Hadak abang lason non dia sar ason thekser ason leader sa beda. Lasi pulo tangte ilitum kangchir kelang-it kesung keboi ke ani abang si nangkebat. BJP atum nangchari tokchik kena jam. Lasi neli abang ke non hala Hindi atum ako asonsi achhe din aayenge. Lasi laso achhe din aayenge pu la non abang ke isi abang ke me-olo. Apor non apor chilo. Pen kom na kompiklo. Amatsi neli hadak abang ke leaders a quality ta ave. Hadak mane keklem dam ta charlipik nanglang. Non HSDF along kedo leaders atum ke. Lake non alanglitum akemang abang ke all Karbi Anglong aphansi lake lamchak pilo Hemprek kangthim pichunpo. Sitame halaso Hemprek kangthim kepalong aphan ke lake mane penang aningkan nanglang lapen laso leadership pen abang ke un-e lang neli matha lang. Lasi neli hadak HSDF along sitame nelitum lason chingvai chingse pensi mane form lo, nelitum amen irlo, neli ta inut founder lo. So founder along pen neliphan centrally along neliphan finance secretary nangpilo, lapen lason angbong neli ako ateng neli kam keklem longledet, lapen ako keklem dam chingvai sar lason ta neli theklongledet. Amatsi non pen nongsi laso isi abang arpu pen ba isi kachingvai chingsai isi pen pulote akati kubi pu neli mathalo, kevang ilang arni, non jongsi lason do ponte ma abang ke kengkam kachijor abang ke sung sung pu neli mathasi, Non apor paheno abangke ale avelo. Lasi non la India Alliance abangke isi mane thekserser dak asong japo atum do, a-leaders atum do pu neli mathasi, neli hadak resignation neli chipidang detlo. Neli resignation chipidang pen neli chiklo-olo atum ya. Isi song bong neli pu mane apor asap o hem akam do chena jadi si vangtong thekthedetlo, lasi pini an abangke apor chenong si dak vanglo. Lasi neli akemang akaprek lo non DI sir lo an kam cherapdun nangpo. Neli kedo-ave Karbi Anglong aphan ta mane kachiningri kangtung lalo. BJP along kedo Karbi tame la a-vote ador keso non nelitum 7 April along le laso campaign lapen aphi do konde 9 April pen nelitum along jakong lo. Lasi laso a-vote ador keso ke ilitum konane pharo isi konane pharo hini pen ke ilitum lahai vote chepaheno nailo. Nanglitum ACSDF along do Karbi punon, kong keba BJP along do Karbi punon, nanglitum laso vote abangke la alliance a-candidate sir J I Kathar aphan vote pilap nang pu si nangtum non media hui pen chinilo. Pi apot ma konde ilitum akesung neli kethekdam along ke non lapu West apart sitame non Amreng a-constituency along hadak tovar ave pin pin ilitum meeting dam laso. Nelitum langdamlo pulote non council arta ke 75 years back ilitum arta plenglo sitame la non anta laso akesung akedo tovar pen chenglok kaprek kaprek a-development lele pin na. Lapu la border hena. Mane council pen laso atemon jap damdelang. Non ilitum dak town along dokok kereng mesen. Ilitum tovar la black topping to, ilitum flyover ta non dolo. Ilitum ason son kereng mesen. Sitame hala dak kedo Karbi atum aningkan ningkan non kecheng miri kedam kesung bala de. Lasi lahai pen pajoi pulote ilitum non laso a-vote ador keso abangke ilitum chepaheno pin pensi ilitum la India Alliance candidate non la ilitum kachinghon sir J I Kathar aphansi vote lap nangpo. Pi apot ma pulote Hemprek abangke akenangsot lo neli putang. Hemprek ke jongsi longle pulote ilitum laso amo open ilitum asar pulo, bate marona, bate marona, bate maro puti charli. Laso alam ke non isi alam abang lo la ruling party atum nangke claim dam ke theklong. Hala sang abangke achiklo junvang ta nangpibomlo, nangrengbompo. Sitame tangka maha ke pini ilitum council along sitame lahai a-contractor atum ta bill payment longle. Lasonsi block along ta nangke kam klem sum bik hang yang lo. Lasi lason mesen hekser leader atum si non abangke chari longle council along ta. Ilitum vote kepi pi apotlo pulo tangte Hemprek kangtheng apharman. Ilitum abangke nane Orunodoi aphan kali. Ilitum abangke nane a-job card aphan kali. Ilitum ke Hemprek kangtheng lo kenyang diri lasi nangchun kangtung abangke Karbi Anglong arat ilitum mek prang nangpo. Non ilitum niket bak si dolo apor. Laso apor pen aphi nangke mane aphan vote jongsi a-power pidolo ponde ilitum o. Kita ningri ilitum mek ri mek lang sitame lo abangke ale udah. So non abangke ilitum la alliance a-party aphansi pahai lam nangpo. Ladak ilitum Karbi Anglong along longthok, dak, mane MLA le candidate do, LAC do, la-an abangke ilitum alliance pen si pahai lam nangpo. La BJP aphan ta ilitum akor pilo ke. Non ningkan pho keplenglo. Ningkan pho kepleng an pilo Karbi Anglong aphan ilitum thangta kevanpi theklongle neli kipu dam nangtum abang. Ilitum ke Hemprek nai, Hemprek kangtheng nai. Ilitum aphan la Orunodoi ke ilitum dorkar ave. Lahai job card lahai dorkar ave ilitum ke. Neli pudam nangtum abang ke. Hemprek kangtheng nangpo. Pini sakuri ilitum dak kethek area. Arningkan vangsi aphai ahong khanang ba dak kethek area. Riso yang to. Sakuri la longdun athai. Pani la MA kecharli an pani la degree charli pani la alak alak sakuri longdun athai. Kali kalang ta laso Orunodoi job card lahai pensi ilitum aphan ke mengpon ba. Pini ilitum ningkan pho BJP charidet ta ilitum Hemprek alam, Hemprek adak kachingki thanpo alam abangke ilitum thek mas ke boli. Pulotangte non ilitum akinai pilo ponte. Pharo isi poisa, pharo hini poisa pen ilitum non apor mane ador keso a-vote pilo ilitum lahai chepai non. Poisa jongsi nai pulote igun ipin pulote Hemprek kangtheng long. Ok an jongsi itum ilitum kecho igun ipin nai pulote Hemprek kangtheng long. Hemprek kangtheng kelong helo ilitum akenangsot lo. Lapen non ilitum Sixth Schedule along di si do, laso Sixth Schedule ateng pensi ilitum ke non sar aphan ason son ilitum chotoi nangpo pahai pensi Dispur along pen. Lapen mo MP sitame pahai nangpo lapen mo dak council along sitame alang ison sonsi CM peman pensi aron abang ke semar paka pensi longri longpat dak jokbani pusi matha. Lasi ningduk me anta tapat ong son son chueta nelitum ta dam. Kalau dam anta current facilities tovar avelang, school avelang, ningduk meme. Nelitum a council ke 75 years ke lo. Kalau dak lo kan nelitum non ke pini anta lason our side nang. Lasi dui ahoi sitame nelitum ken lang abang ken lang. Ladak abang ke nelitum ning thinu lang, aphi pon ma arta ta avelang. Aphi joithi kali MLA chepahai de. Lake MAC constituency throk do. Throk do ponte non HSDF ke non si arta chiklo jon throk throk si plengple lang ko. Si plengple lang. Chiklo jon throk pensi laso MLA chepahai lake, nelitum matha un-e mati di. Lasi dak ke kam klempik nanglang neli bukan pulo ke. Athe dak leaders ta quality nanglang. Non ke neli vangjuilo. Non president secretary atum si bisi ke alangtum chepar puna kok. Kaprek non son lason top top a leaders la mane ekdom thekser lason leaders avelang. Apotsi dak abang ke neli si chiningrilo, non ko-an ma dak HSDF along adu Karbi pen chenglok kaprek kaprek akhei atum tame dolo. Di, lasi dak 10,000 ke po lason All Karbi Anglong pen dolo. Lason bong pen laso vote jongsi paidolo pon lake. Mena ano, non si silam lo, BJP jongsi haidolo pon BJP ke ne hem a, nelong le nang opinion. Nelong le opinion pateng lo, neli matha nang. Lasi lahai vote bang pahainun pensi non bang ke la alliance along kehai apor non. Lake mane aningkan chonghong nang. Oh, tarik 25 nelitum APHLC lapen Congress Alliance Party pen itum rally damlo, lake Diphu LAC angkang arlo amonit lo chetong. Laso a-rally along aphrangsi neli nangli nangkarju alam thakthek aphrang neli rat aphan kechoro kangtung. Nelitum rat atum aphan tangka pimove seta alanglitum aphan kechopha ateng pen ke-ongdung dak nelitum a-rally along nangchetongdun. Alanglitum auto kevek atum, bike kevek atum, motor kevek atum anta nangcherap chodunsi itum aphan jakong horang nangpidunlo. Lasi alanglitum aphan choro vek nangji. Nelitum labangso rally pen ajok Karbi Anglong angkangpi homosti pho mar NC along ta labangso atum monjaplo. Je APHLC a-party mate alliance party si non thu MLA abang ke hai pon lapu pusi rat atum pen comment longlo. Arnivang angho chingku pe atum tum nang angho nangchingku longlo. BJP along keklem asongjapo asongjapi atum comment abang ke nangpipik hangjanglo. Nanglitum non thu ke haivekpo pusi alang ta nangpalele, non nangpale. Lason athaksi rong rup along tame keklem kedam abang ke joithu chotlo nelitum aphan. Laso rally ahava abang ke isi mesen atum monsi Karbi Anglong arat aphan mate APHLC party aphan nangjap. Lapen isi alam ke tongtung abang lahelo, laso rally ke lake just trailer cholang. Non kevangji nelitum tarik 5, mane tarik 4, laso hini tarik angbong si nelitum isi meipi tame angko tum biponlang. Lasi halaso ameipi along tame non tame nangtum channel hoi pen rat aphan channel lo, halaso tame nangtum chetongdun nangji. Lapen nelitum ning kethe do, laso arni abang ke ke-ongdung arat, lakha un-edet arat. Laso nelitum chetongdunji, nelitum non pen ta ning kethe do. Athe Karbi Anglong arat kevirdetji aning hanghe, longri longpat kepavirdetji aning hanghe. Apotsi nangcherap nangchedetji pusi nelitum ning kethe do. Lalo, lapen nelitum theklong nangtum tame vanglo, atum ilo men tame. Laso a-rally damdet pen rat atum non joining abang ke nelitum manghu melo. Alangtum BJP pen che-osi APHLC nangchepongdun pini het ta nangtum theklonglo. Atumi sitame 24 plus along chief convener Terang Sangho kehai sitame ilitum along nangchepongdun alo. Lason athaksi BJP along minority ex president alangtum tame BJP pen che-osi pini APHLC along nangchepongdun nangtum thekdamlang. Lasi laso atengsi non kevangjilang arni abang ke nelitum kedeng masi un-elo. Un lasonsi nangcheplang. Lasi ning arongpiklo, pini sitame mass joining do, laso joining along sitame nelitum ongdung BJP lapen ke HSDF pen itum dengpon longlo lasi. Laso ateng lo pute non kevangji MLA election ahut abang ke JI Kathar akehai ke haivekpo lapen alliance aparty ke haivekpo pusi itum ning kethe do. Jangmi 5 arni rally lo lapen mass joining abang kali. Hala abang ke ba joining atum dokok tahi mene sitame longri longpat kachinghon aparty pu APHLC aphan kroi pamelo rat atum. Lasi halaso nelitum alliance party pen thedung meeting dak biji Diphu arongsopi along. Lasi laso ahut abang ke ke-ongdung arat akachetongji aphansi nelitum ning thedo. Lapen la non MLA election aphan ke kepadusi rat ameipi ke lanchot pupo. Lasi Karbi Anglong arat aphan kachiningri, akomso ithe ke lahelo. BJP an perem nangpo, itum edet chepajokjipo. Lasi amohet pulo, Karbi Anglong arat adet alongri chepaver bunte, lapusi APHLC party aphan ador keso pi kepipo pusi itum ning thedo. Labangso tarik. Atum atum jongpon pelang. Atum jongpon pelang seta lake prapjin pen itum rat aphan ta chinipo.